je September o Tulasipur block chwng deputation rilainai. Abono rwgwino chwng tini oro chini prochar sobha, sobhani chini achukphang, chini borok gwnang Santi Ranjan Debbarma, phaimanjak phaijak, chini TTAADC ni Deputy Chief Executive Member, borom gwnang Manesh Debbarma, chini Khowai Zonal Vice Chairman, chini borom gwnang Khogesh Debbarma, chini Tipra Motha Khowai, Asrambari Block Committee ni Vice President, Secretary, chini YTF Khowai Jilani President, chini Asrambari Vice President, bwrwi bodolni phaimanjak phainai block committee ni members, tei joto phaimanjak tini bo pandao tei hakchalo tongwi khwnai tongnai chini joto okra chakra hakchalai takhuksongno puilano chobani swbai yapharo. Khwnakha ang salai swkang sai thangnai chini block committee ni vice president khuktwi block o tabuk jebabe tini o BJP IPFT sorkar ni jara aro chairman achukjak, borok kisu neta, abo hai khe tini aro borok chini Tipra Mothani ei je monitoring committee chongjak chini chairman member rokno tini sak nangya khe aro borok tini abo hai khe achugwi je hanang pinang khai tongmani chini borokni manthai soktaino abono chwng segwi naharnani chini a manthaino segwi naharnani sakti bwskang 28 tarikho chwng je Tulasipur chini block deputation abo chini bagwi belai nangkukmani. Tamni hinba chwng nugo tini ADC haphang phaimani yagulo ADC no chalokna bagwi chini ADC haphang ain rwgwino norok khna khna tei Songbidan ni 163 D dhara onusare chini ADC ni sei je village tongmani 587 ta, a village no naikolna bagwi tini monitoring committee chong rijakmani. Phiyaba tini ei je BJP IPFT sorkarni jara block achuk tongnai chairman rok tini borok ei je monitoring committee no tini bongni je odhikar no tini khlaina riya khlai tongo. Haini bagwi takhurok bukhurok tini chwng chini o ADC ni village council ni vote no dakti dakti khe khlainani a dabi soho tini chini je 28 tarikho chwng oro je dabi no sanna thango abo chini sei je manthai soktai no tei nangkukmani chini je dabi no twi no chwng aro thanglainai. Haini bagwi a salo chwng kebo nogo tongyawi chwng jotono sei deputation o thanglaiwi chini manthaino tini chwng segwi tubunani sakti chwng pal khe thanglainai, abono tini chini kok kwcharo takhurok bukhurok. Sei je Maharaja ni netritwe Tipra Motha sei je April maso vote chwng kwplai wngwi achukmani logi logino chini sei CM, EM chongjak, Deputy CM chongjak norok nukna mobile borok haino YouTube o tini sara Tripura o gurogwi chini borok borok tini chini manthai sokthai kebeng tong, borok chini dam nang, abo rokno tini borok borokni sei je ADC haphangni bisingtwi thangwi aro tini borok malaiwi borokni dukho kostoni kokno tini borok naharwi borok bagwi manthai sokthai dakti dakti bwsoknani bagwi borok tini chai tongjak takhurok bukhurok. ADC no chaloknani bagwi tini project swnamwi prai 1500 koti takani project swnamlai chini EM song Delhi o thangkha. Joma rikha bo takhurok bukhurok. Norok bini khuktwi kebo kaham khe khnanai. Tini borok achugwi tongya, tini rajyo sarkar rang rwya phano chini borokno bahai khe manthai sokthai rwnai. Kaham khe chini o ADC amchaino naithothok khe tisana bagwi tini project swnamnai tini aro joma rijak takhurok bukhurok. Wanamani kwrwi chwng tini thansa thumsa khe logi rima tongnai. Chwng logi rwi phan ri tongma kangkai chini dabino kasui maya, chini manthaino kasui maya takhurok bukhurok borok ma rinai. Tini hai bagwi oro ang kok kwchangna muchungo, kwbangma borok tini ei je BJP IPFT ni borok kisa kisa kebeng tongo, kok chikon chikon sawi chini borokno tini bwkha pherina bagwi chai tongwi tong takhurok bukhurok. Tini a kok ni chwng kisa kok sotorko khe ma tongnai takhurok bukhurok. Borok tini 3.5 bosor bai a Christmas sorkar tini chalokjak. Tini bekarrokno ekjon chakri rimai bo takhurok bukhurok chini borokni thangnani phainani lamarok bo obostha tong. Na twi tongo, nwngnani twi kaham rijak kha, na lama rijak kha, naki chwng nugo mai bongnani bagwi kunu oro jol sesni bebostha bo khai rijak kha takhurok bukhurok. Tini abo hai poristiti o borok tini oro chwngno chikon chikon kok sawi kasuna nai khe chwng sotorko mangnai. Bongno se ma swngnai takhurok bukhurok. ADC haphang achukma 4 mas sio norok kha 30 mas wngkha, norok tini tam rikha, bekar rokno norok samani 20,000 50,000 chakri rinai, tini khorok bwswk bekar tini chakri mankha.